Takulandirani ku uthenga wabwino ndi wokoma kuposa mmene tiganizira. Mutu 24. Kuzipereka. Sipangakhale kutembenuka kwenikweni kapena chisisimuso kapena kubadwanso matsopano popanda kuzipereka. Chikhulupiriro nchofunika kwambiri, inde koma nkosatheka kukhala ndi chikhulupiriro chenicheni osaperekedwa kwa Khristu. Kuvomereza chikhulupiriro popanda kuzipereka ndi bodza ndi chinyengo. Pa Luka 14:26, 27 ndi 33, Yesu akuti, ngati munthu adza kwa ine ndi osada atate wake ndi amake ndi mkazi wake ndi ana ndi abale ndi alongo, inde ndi moyo wake omwenso, sakhoza kukhala ophunzira wanga. Luka 14:26. Ndipo amene aliyense saseza mtanda wake ndi kudza pambuyo panga, sakhoza kukhala ophunzira wanga. Luka 14:27. Momwemonso yense wa inu amene sasiya zonse ali nazo, sakhoza kukhala ophunzira wanga. Luka 14:33. Pali liwu lofunikira kwambiri lomwe likupezeka ndime zonse zitatu, ndilo liwu lakuti sangathe. Mawu oti sangathe amangotanthauza kuti nzosatheka. Munthu amene sanakwaniritse zimene mavesiwo akufotokoza adzaona kuti nzosatheka kukhala ophunzira wa Khristu. Yesu mwiniyo ananena mikhalidwe imeneyi ndipo ananena kuti ili yofunikira kotheratu kuti ikhale ophunzira ake. Iye ananena kuti choyamba tiyenera kudana, ndipo timadziwa kuti ndi amene anatiwuza kuti tizikonda ngakhale adani athu. Sangatanthauze kuti tiyenera kudana ndi anthu amene ali pafupi nafe. Yesu anagwiritsa ntchito mawu oti kudana, koma kwenikweni sakunena za mtima wa udani. Koma kodi iye akunena chiyani kwenikweni? Yesu anatchula zinthu ndi anthu amene ali pafupi nafe ndipo ananena kuti tiyenera kudana nawo. Kodi akunena kuti ndikhale Mkhristu ndikuyenera kusiya banja langa? Inde sichoncho. Pala Khristu ena amene amapemphedwa kuti akakhale amishonari ku mayiko akutali ndipo ayenera kusiya mabanja awo, koma ndithu Mulungu sakufuna kuti tonsefe tizitero. Koma n'chifukwa chiyani Yesu anakamba kuti kudana? Koma n'chifukwa chiyani Yesu anakamba kuti udani? Tiye tione zimene Yesu anachita. Iye wasankha zinthu zimene zimadzaza dziko lathu lapansi, zinthu zimene zimatipasa umunthu wathu. Kodi ndi zinthu ziti zomwe zimanidetsa nkhawa kwambiri m'moyo wanga komanso zomwe ndi maziko a moyo wanga? Ndimaganiza za mkazi wanga ku nyumba yanga, ana anga, makolo anga. Izi ndi zinthu zomwe zimandipangisa kuti dziko langa lizizungulira. Ndi chifukwa chake ndimadzuka mmawa ndi kugona usiku. Kuzungulira kwa moyo wanga ndi anthu awa ndi zinthu izi. Yesu anali kunena kuti ndikhale ophunzira wake ndiyenera kusankha kusiya dzina langa, ndiyenera kusiya kuziona ngati mmene ndinalili nthawi zonse, popeza kuti khalidwe langa logwirizana ndi zinthu komanso anthu amene ali pafupi kwambiri ndi ine. Yesu ananena kuti zimenezi ndi zinthu zimene ndiyenera kudana nazo. Izi ziyenera kuchitika chifukwa pokhapokha ngati Mulungu ali ndi ife tonse kwa yekha, sangatipange kukhala anthu omwe iye akufuna kuti tikhale. Zomwe akunena ndi kuti kuyambira pano mkazi wanu salinso mkazi wanu, ana anu salinso ana anu, mwakhala chuma changa chokha. Ngati izi sizizona, simungakhale ophunzira wanga. Mulungu sakuchotsa zinthu izi kwa ife, koma tikakhala chuma chake chokha, ndiye Mulungu akuti chabwino, pita ukakonde mkazi wako, koma nthawi ino ukukonda ndi chikondi cha Yesu ndi njira ya Yesu m'malo mwa mmene unalili. Iye anati, tsopano pitani mukasamale ana anu monga ana a Khristu, osati monga ana anu. Ubale wanu kwa iwo wasintha, sulinso mkazi wanu kapena ana anu. Tsopano iwo ali chuma cha Khristu, chifukwa iye tsopano ndi moyo wanu. Ngati tikamalire pa ubale wathu ndi Yesu, sangagwire ntchito mwa ife. Tipeza zokhumba zathu ndi zokonda zathu zikumutchinga. Ngati tikamalire pa ubale wathu ndi Yesu, sangagwire ntchito mwa ife. Tipeza zokhumba zathu ndi zokonda zathu
zikumutchinga iye nthawi zonse. Munthu wina anati kwa Yesu, Ambuye, ndidzakusatani kulikonse, koma ndiloleni ndiyambe ndayika maliro a bambo anga. Kodi munthu woteroyo anali wotsatira wa Khristu? Yesu anati kwa iye, lola akufa ayikane okufa okhaokha, koma iwe muka, lalikira ufumu wa Mulungu. Luka 9:60. Kodi Mulungu angachite bwanji ntchito yokwanira yotisintha ife pokapoka ngati tasankha kusiya zonse popanda malire komanso opanda choletsa? Pamene tapanga chisankho chotere, ndiye kuti titha kukhala ophunzira ake. Izo ndi zomwe iye akunena, ntchito yomwe akufuna mwatokha. Mu vesi losatira Yesu akuti, ndipo amene aliyense saseza mtanda wake ndi kudza pambuyo panga sakhoza kukhala wophunzira wanga. Luka 14:27. Mukaona munthu ataseza mtanda mu nthawi ya Yesu, dziwani kuti adzafa. Yesu anali kunena kuti osati kufa kokha, koma modzifunira kusankha kutenga imfa. Ndi inu amene muyenera kunyamula mtanda mwakufuna kwanu. Zochititsa chidwi kuti tikayang'ana m'Baibulo timaona kuti fanizo la imfa limagwiritsidwa ntchito mosasintha posonyeza kugonja. Anthu ena amaona kuti imfa imeneyi ndi yodabwitsa chifukwa ngakhale kuti Baibulo limanena za imfa tikamakhalabe ndi moyo mwa njira ina. Ndifa bwanji ngati ndidakali moyo? Pamene tipenda Baibulo mosamalisa, timazindikira kuti chimene likunena ndi kugonja kumene kuli kotheratu, kotero kuti chinthu chokhacho nchofana nacho ndi imfa. Chimenecho ndi chinthu chopsa kuchilingalira, pokapoka ngati tikhulupiriradi Khristu. Ndi zoopsa kuziyika nokha mu ulamuliro wa munthu wina, kotero kuti palibe omwe mumakonda. Malo mwake ndi kuzipanga nokha kukhala kapolo weniweni wa munthu wina. Ndi chinthu choopsa pokapoka mutakhulupirira munthu amene mukuzipereka kwa iye ndi chidaliro chonse. Yesu akuti tiyenera kunyamula mtanda tsiku ndi tsiku. Izi zikuonekeratu kuti sitimangothamangathamanga mwachisawawa tikakhala Khristu. Ubale uyenera kukonzedwanso nthawi zonse. Izi ndi choncho chifukwa ndife zolengedwa za umunthu m'matupi a umunthu, ndipo momwe malingaliro athu amagwirira ntchito ndi kuti tsiku lina timadzaza ndi chisangalalo ndi changu, koma tsiku losatira tili mchigwa okhumudwa. Kotero tiyenera mosalekeza kukonzanso ndi kutsitsimutsa zinthu zimene zimakulitsa chikhulupiriro. Tiyenera kufa tsiku ndi tsiku. Kuzipereka kwathu kwa Khristu kuyenera kukonzedwanso nthawi zonse. Kodi ndikugonja kuona ngati ndinene kuti ndizipereka pakuonera kwanga pa wailesi yakanema ndi kupereka chikhumbo changa, koma zikafika pamutu panga ndimati Ambuye muyenera kundilola kuti ndisunge izi? Ichi ndi chinthu chomwe sindingathe kuchisiya. Kuzipereka pang'ono sikugonja kwenikweni. Kuzipereka pang'ono ndiko kunena kwa Mulungu, ndizasankha chimene mungakhale nacho, ndizakhalabe olamulira. Mpaka munthu atagonja zonse sangagonjepo kalikonse. Iye adakali Mulungu wake, akusankha kumpatsa Mulungu kagawo kakang'ono momwe angafunire, ndipo akuganiza kuti angapereke, ndipo akuganiza kuti ngati apereka Mulungu pang'ono-pang'ono izi zizakondweretsa iye kwambiri, ndipo akuganiza kuti ngati angazipereke kwa Mulungu pang'ono-pang'ono izi zizakondweretsa iye kwambiri, koma iye amakhalabe mu ulamuliro. Koma munthu woteroyo salidi chuma cha Mulungu. Mulungu sangachite kalikonse ndi munthu wotero mpaka atazipereka kwathunthu. Kuzipereka kwenikweni ndi zochitika zonse ndi chinthu chotheratu, ndipo Yesu akuti mu vesi 28 ndi 33, pakuti ndani wa inu amene akufuna kumanga nsanja yayitali sayamba wakhala pansi nawerenga mtengo wake ngati ali nazo zakuyimaliza. Luka 14:28. Momwemonso yense wa inu amene sasiya zonse ali nazo sakhoza kukhala ophunzira wanga. Luka 14:33. Zikuoneka kuti nthawi zina Yesu ankayesesa kufowokesa anthu. Munthu wina anadza kwa iye nati, Ambuye, ndizakusatani kulikonse kumene mungapite. Yesu anayankha nati, nkhandwe zili ndi maenje ndi mbalame zamumlengalenga zisa, koma mwana wa munthu
alibe posamira mutu wake. Iye anati kwa mwamunayo, ganizirani zomwe mukufuna kuchita musanachite izi, ganizirani zomwe zizakuwonongereni. Mnyamata olemerayo anadza kwa Yesu nati, ndikufuna kukhala wangwiro, ndisowa chiyani? Yesu anawuza munthuyo chinthu chovuta kwambiri mchilengedwe chonse kuti munthuyo achite. Munthu anaganiza kuti waperekedwa chifukwa chakuti amasunga Sabata, sanali kunama. Munthuyo ankaganiza kuti anazipereka chifukwa chakuti amasunga Sabata, samanama, samaba, kupha, kulemekeza amayi ake ndi atate wake. Koma Yesu anapeza chinthu chovuta kwambiri kwa iye, ndipo anamulangiza kuchichita. Iye anayika chala chake pa mulungu wa munthu ameneyo, kunena zosowa. Iye anayika chala chake pa mulungu wa munthu ameneyo, kunena zoona. Munthuyo sanazipereke kwa Mulungu chifukwa chakuti anali wolamulira wa moyo wake. Mulungu amene ankamukonda kwambiri anali ndalama zake, ndipo Yesu ankadziwa zimenezo. Ndipo komabe sinali ndalama zake kwenikweni zomwe zinali vuto. Ndalamazo zinalibe vuto, koma ndalama zake ndi zomwe moyo wa munthuyo unkazungulira. Ndipo kotero Yesu adafika pa mtima pa nkhaniyi ndi kumuonesa kuti moyo wake unali wovuta. Anakhazikika pa chinthu cholakwika. Iye sanali kwenikweni wa Mulungu, ngakhale kuti anali kusunga malamulo ake onse. Izi ndi zomwe tiyenera kumvesesa, kufunika kusiya zonse. Popanda izi sikutheka kutumikira Khristu. N'chifukwa chake pamene Baibulo limanena za kuzipereka kwa Mulungu, limagwiritsa ntchito fanizo la imfa mobwerezabwereza. M'chapter 6 cha Roma timapeza mafanizolo kumayambiriro kwa mutu uno. Paulo akuti, nanga tsono tisatani? Tipitirizabe kukhala mu uchimo kuti chisomo chichuluke? Mulungu aletse. Nanga ife amene tinafa ku uchimo tizakhala bwanjinso mmenemo? Aroma 6 verse 1 kulekera 2. Chilichonse chomwe ine ndimachita chomwe chili cholakwika chimachitidwa chifukwa ndili pakati pa chilengedwe changa. Kodi nthawi zina ndimadya zakudya zopanda thanzi? Chifukwa chiyani ndimachita izi? Ndi chifukwa zimandisangalatsa. Koma ngati sindili pakati pa chilengedwe changa, kodi ndimakhala ndi moyo wozikonda? Kodi ndimasamala za momwe ndimakonda pa nkhani ya zovala zomwe ndimavala? Ngati sindili pakati pa dziko langa, kodi ndimasamala zomwe anthu amaganiza pa zovala zanga? Ngati sindili pakati pa chilengedwe changa, kuzikonda kudzalowa kuti? Kulibe. Chifukwa chake uchimo umakhala ndi moyo chifukwa cha moyo. Munthu wakufa kwa iye mwini alibe vuto ndi uchimo. Ngati malingaliro athu angabweresedwe ku mkhalidwe otero umene ife sitikhalanso ndi moyo, pamenepo uchimo uzawonongeka. Fundo imene Paulo akunena ndi, mungachimwe bwanji mutafa? Paulo anapitiriza kunena kuti, kodi simudziwa kuti ife tonse amene tinabatizidwa mwa Yesu Khristu tinabatizidwa mu imfa yake? Aroma 6 verse 3. Kodi tingadziwe chinthu chonama? Tinganene kuti tikudziwa zinthu zimene sizoona, koma mawu oti dziwa ayenera kuziyikidwa pa zenizeni. Mawu kuti dziwa akutanthauza kuti chinthucho chilipodi. Paulo anati, kodi simudziwa kuti amene anabatizidwa mwa Yesu Khristu anabatizidwa mu imfa yake? Koma kodi izi ziyenera kutengedwa ngati zenizeni? Tinabatizidwa m'madzi, tinatuluka m'madzi. Kodi zimenezo zinandiyika mu imfa ya Khristu? Anthu ambiri amaganiza za izi ngati kuchita masewera olimbitsa thupi. Amaganiza kuti ziyenera kukhala m'maganizo mwanga kuti ndinayikidwa mu imfa ya Khristu, chifukwa pamene ndinalowa m'madzi sindinafe kwenikweni. Pamene ndinatuluka m'madzi sanaukitsidwe kwenikweni, chinali chizindikiro chotole kuyikidwa ndi kutengamo mbali mu imfa ya Khristu kuyeneranso kukhala chinthu chophiphiritsa. Umu ndi mmene Khristu amaganizira pa nkhaniyi. Komabe ubatizo mwa Khristu si chinthu chongochita mwa madzi. Lemba la 1 Korinto 12 verse 13 limati, pakuti ndi mzimu mmodzi ife tonse tinabatizidwa kulowa m'thupi limodzi, ngakhale Ayuda kapena Aheleni, ngakhale akapolo kapena mfulu, ndipo tinamwesedwa tonse mzimu mmodzi. 1 Korinto 12 verse 13. Zindikirani kuti izi sizikunena za ubatizo wa madzi.
ndi Mzimu Woyera wa Mulungu umene watibatiza. Zimatanthauza chiyani? Kodi zimenezi zachitikadi? Kodi zidachitika? Kodi zimenezi ndi zophiphirisira kapena ndi zenizeni? Kodi Mulungu achita chinthu cha uzimu? Kodi Mzimu wake woyera wanditenga ine ndi kundiyika ine mu thupi la Khristu? Mawu amenewa sangamveke kuti akutanthauza china chilichonse. Tinabatizidwa kulowa m'thupi la Khristu ndipo tinamezedwa mzimu umodzi womwe ndi moyo weniweniwo wa Khristu. Tsopano tiye tigwiritse ntchito mawu awa a Paulo. Kodi simudziwa kuti ife tonse amene tinabatizidwa mwa Yesu Khristu tinabatizidwa mu imfa yake? Aroma 6:3. Kupyolera mu ubatizo wa Mzimu Woyera tinabatizidwa mwa Khristu, kumene imfa ku uchimo ndi chinthu chimene chachitika kale. Ndikulowa mukukhalapo kwa Khristu kuti ndilandire moyo wopachikidwa. Ndinapachikidwa ndi Khristu, ndiye kupachikidwa kwake moyo wake wopachikidwa omwe wakhalapo weniweni. Ndipo Paulo akutifunsa kuti tizindikire kuti zachitika. Sizochitika zongopeka kapena zophiphirisira, koma zenizeni. Moyo wa umwini umayikidwa pambali, kugonjetsedwa, kuwonongedwa pamene ife tili mu Khristu. Ndime 6 akuti, podziwa ichi kuti umunthu wathu wakale wapachikidwa pamodzi ndi iye kuti thupi la uchimo likawonongeke, kuti ife tisakhalenso akapolo a uchimo. Aroma 6:6. Paulo anati chifukwa chimene simutumikira uchimo ndi chophweka, ndinu munthu wakufa. Iye akusindika mfundo imeneyi mu verse 7. Pakuti iye amene wamwalira wamasulidwa ku uchimo. Aroma 6:7. Ufulu wathu umatheka ndi imfa, koma chodabwitsa nchakuti sitili akufa ku uchimo kokha, koma taukitsidwa ku chilungamo. Chifukwa chake Paulo akuti tiyenera kuwerengera kuti ndi choncho. Ziyese nokha kuti ndinu akufa, kudziona kuti ndife akufa pamene tili ndi moyo ndiko kuzipanga tokha abodza. Paulo sanali kutipempha kuti tiziyese ngati ana, sakutipempha kuti tikhulupirire chinthu chimene chili bodza. Akunena kuti ganizirani mfundo ndi kuchita nazo. Ziyeseni kuti ndinu wakufa ndithu ku uchimo, koma wamoyo kwa Mulungu. Muone ngati zili choncho, chifukwa zilidi choncho. Kumbukirani kuti chikhulupiriro ndicho chimatika ife pamenepo. Khristu adatichitira ife, koma ngati sitiziwerengera kuti ndi choncho, sitidzakumana nazo. Kuona kuti china chake chotero kumatanthauza kuti timaganizira mfundozo ndi kugwiritsa ntchito mfundo zimenezi pa zimene takumana nazo. Tiyenera kuvomereza mawu a Mulungu kuti ndifedi akufa ku uchimo ndi amoyo kwa Mulungu. Tikakhulupirira choonadi tidzasankha kukhala m'choonadi. Ulamuliro wa chinyamata olemerayo adasankha moyipa kwambiri, koma chinthu chimodzi chomwe tingasimikizire za iye ndi kuti analioona mtima. Adapanga chisankho choona mtima. Iye adzataya moyo osatha chifukwa cha zimenezi, koma anayang'ana Yesu m'maso, ndipo anayang'ana chuma chake nkupanga maganizo ake. Iye anasankha chuma chake nkuchokapo. Yesu mwachisoni, monga mwa momwe iye anamvera, sananene kuti bwera ndidzachepetsako pang'ono. Tingakonde ngati Yesu akanati ndipaseni 50 kapena 54 pa 100, ndikulolani kusunga gawo limodzi pa 100. Zimenezi zikanandisiyira ufulu wokhalabe wolamulira wamkulu m'moyo mwanga. Nthawi iliyonse ndimatha kunena kwa Mulungu kuti ndibwezereniko pang'ono, koma Mulungu ayenera kukhala ndi chilichonse. Apo ayi sangatipange momwe iye akufuna kuti tikhale. Ichi ndicho chifukwa chake Baibulo limanena za kuzipereka monga imfa, chifukwa ndi malo opanda kunyengerera, ndi malo okhawo omwe Mulungu yekha angakhalire ndi njira yake. Choncho tiyenera kumvetsa kuti kuvomereza Khristu kumatifikisa pamene tinganene kuti chilichonse kulikonse, kandi chachikulu kapena chaching'ono bwanji, ine ndine wanu, inuyo mudzakhala ndi moyo osati ine. Nkhondo yathu. Ngakhale kuti Mulungu amagwira ntchito nafe ndipo Mzimu umalimbana nafe motifikitsa pamalo pomwe timakhulupirira choonadi, komabe ndi zoona kuti pamapeto pake iyi ndiye nkhondo yathu. Mulungu sanatengepo mphamvu ya kusankha kwa ife. Chosankha ndi chathu. Mzimu udzatichonderera.
Mulungu adzayika ubwino m'njira yathu, koma tiyenera kupanga chisankhocho kuti tivomereze moyo wake ndi imfa yake. Ndipo pamene tipanga chisankho chimenecho, kulimbana kwathu kumatha. Pali mwambi omwe umati ndikosavuta kukhala ndi moyo ukafa. Mukakhala ndi moyo mudzakhala mukumenyana ndi kulimbana. Mudzamenyedwa nthawi zina ndipo mungaganize kuti mukupambana nthawi zina, koma Mulungu samenyedwa konse. Khristu samataya uchimo ndi mdani wogonjetsedwa kumene Khristu akukhudzidwa. Malinga ngati ali ndi moyo, tchimo silidzakhala vuto lanu. Mapulogalamu amankhwala oledzeresa ndi mapulogalamu akusuta ndi mmene mungagonjetsere uchimo. Mapulogalamu a chalichi amatiwuza kuti tiyenera kuphunzira kudziresa. Pali kusindika kwakukulu pa uphungu ndi maganizo, koma yankho sikuphunzira kudziresa. Limenelo si vuto lathu. Vuto lathu ndi loti sitinazikane tokha tidakali ndi moyo. Pamene munthu wapachikidwa pamodzi ndi Khristu, tchimo silikhalanso vuto. Pamene ufulu unafika kwa akapolo aku Jamaica, chikalata cholengeza ufulu chinatumizidwa ku chisumbucho kuchokera ku England. Akapolowo anali atamasulidwa, koma panali nthawi yakusintha imene ngakhale kuti anamasulidwa sanafunikire kuwuzidwa. Pamene ufulu unafika kwa akapolo aku Jamaica, chikalata cholengeza ufulu chinatumizidwa ku chisumbucho kuchokera ku England. Akapolowo anali atamasulidwa, koma panali nthawi yakusintha imene ngakhale kuti anamasulidwa sanafunikire kuwuzidwa. Mabwanawo ankadziwa, koma akapolowo sankadziwa, chifukwa panali nthawi yoti mabwanawo azikonzekerere nthawi imene akapolo sadzatha kugwiranso ntchito m'minda. Koma akapolowo anakayikira zimene zinachitika, ndipo mphekesera inafalikira yakuti pepala laulere labwera, ndipo ambuyewo anawotcha pepala laulere lija. Moti anali mfulu koma anali akapolo, ndipo panali zambiri zakusakhutira. Pamene tikuyang'ana mkhalidwe umenewo, tikudziwa kuti analengeza kukhala aufulu, koma anali akapolo mokira mtima. Kodi izi ndi zimene Khristu watichitira? Kodi timati chiyani ndi moyo omwe tikukhala? Kodi tagonjetsedwa ndi uchimo kotero kuti tikunena kuti dziko Mulungu watimasula koma watisiya akapolo? Tiyenera kumvetsetsa kuti mawu a Mulungu ndi oona. Tiyenera kulola malingaliro athu kugwira zenizeni kuti Mulungu sanganame. Tikatero chidzakhala chochita chathu. Nkhondo ya Khristu ndi nkhondo ya chikhulupiriro. Chikhulupiriro ndi chinthu chomwe chimasunga ubalewu ndi kutisungabe pamenepo. Nkhondo yathu ndi nkhondo ya chikhulupiriro, ndi pamene tiyenera kulimbana nayo. Tsopano Mulungu wamtendere amene anaukitsa Ambuye wathu Yesu kwa akufa, m'busa wamkulu wankhosa mwamwazi wa pangano losatha, akuyeseni inu angwiro ntchito iliyonse yabwino kuti muchite chifuniro chake. Wakuchita mwa inu chimene chili chokondweretsa pamaso pake mwa Yesu Khristu. Kwa iye ukhale ulemerero ku nthawi za nthawi. Amen. Ahebri 13:20-21. Khristu akugwira ntchito mwa inu kuchita chimene chili chokondweretsa pamaso pake. Iye sakupereka lingaliro losatheka. Mtumwi akulankhula za izi chifukwa akudziwa kuti moyo wopambana uwu ndi weniweni mwa Khristu. Baibulo silimatipasa maloto kapena dziko lopeka. Zimene Baibulo limanena ndi zoona. Ifeyo ndife amene tikukhala m'dziko labodza. Mulungu wa dziko lapansi wachititsa khungu maso athu kotero kuti sitinazindikire mwayi umene uli wathu, umene tapasidwa mwa Khristu Yesu. Tiyenera kukhulupirira ndi kusankha kukhala ndi moyo mogwirizana ndi mfundo zopezeka m'mawu a Mulungu. Wokhulupirika ali iye amene akuyitana inu, amenenso adzachita. 1 Tesalonica 5:24. Ndikakhulupirira kuti palibe chabwino mwa ine, ndipo ndilibe chiyembekezo, ndipomwe ndimatha kukhulupirira kuchokera pansi pa mtima kuti ndikupita kukapeza zomwe ziti zofunika kwambiri. Mulungu akhoza kugwira ntchito ndi munthu amene akudziwa kuti ndi wang'ono, adzagwira ntchito kwambiri ndi munthu amene akudziwa kuti ndi wocheperapo. Koma amene Mulungu amachitira naye ntchito mwamphamvu ndi amene akudziwa kuti alibe kanthu,
munthu oteroyo adzapereka zonse kwa Khristu chifukwa akudziwa kuti palibe chilichonse mwa iye yekha chimene angadalire.